Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A tu dee wooko teni a 5 daka u febriwali di pasa a kisi ënɔ president Chandrikapersad Santokhi tja ko a fesi a di kuutu teka a go a Guyana, ala sö unfa Saanan ta pakisei aba di hernieuwbare energie, hën de kai taa nyunyun energie di musu bia di goon liba. Sö a tja ko a fesi taa Saanan ku Guyana sa heepi goon liba u tja nyunyun energie ko be hii sëmbë, u mëni sëmbë a goon liba sa abi möön gusontu energie. President Santokhi ku di president u Barbados, Mia Mottley, nöö de sindo fan aba wooko makandi. Munde teni a 4 daka u febriwali di pasa aki nöö de sindo fan a Guyana. President Santokhi tja ko a fesi taa Saanan ta feni heepi u IMF, World Bank ku oto-oto goon liba orgaeti di ta buta möni ko a Saanan u Saanan sa kumutu a di economische probleem di a dë, sodati Saanan sa voer projecten uit. Sö gaanlanti ta piki köndë taa president Santokhi ku president u Barbados sindo fan. A munde teni a 4 daka u febriwali di pasa aki nöö di minister u Justitie en Politie, masa Kenneth Amoksi, nöö a seti di verander managementteam u de sikowtu, hën de kai taa a buta föö gaan womi u sikowtu a wan komesi, wan wookokulu di musu tii di Korps Politie Suriname a dee ten di de a u fesi ta ko. Di wooko di dee sëmbë aki musu du, hën de kai taa de sikowtu di ná dë tyika nöö de musu suku sëmbë buta ko a di wooko, ma sö-seei tu de musu sölgu taa dee sikowtu kisi lei u du di wooko de a wan möön bunu futu. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.